iti tunggal pitik ki puso. Ada gurura yung istorya. Welcome iti detaya programa tayo. At tunggal anasaas iti ayat, ket addaan iti istorya. Ken tunggal istorya, ket addaan kay papanan. Agsaganakan ta dagiti sumarunong laing kamangigan, ket mabalinda ituyen iti sapsapulen masungbat, kadagiti kabukbukudam apakasaritaan. Ket testiyoman iti pangirugyan tayo, iti daytoy ng istorya. Pirmadong pili. Gusto din niya huwag timpormante. May samanin kadagiti drug pusher tayo tinaywalang. Madama pa ilan, di pa nag-imbestigar dagiti pulis. Anya? Kasmat lang iti sigod. At danay marka nga X, iti makanawan apasit iti pingping ti bangkay. O sino nga tati misteryoso kilala? Agpungtot laki din ni Don Braulio. Numaamuan na dito ay napasama. Lakit di ah. Ala, pagandara mong tikotse. Kaya't agsublitan ni hideout ni Don Braulio. Okay. Kasta ka di, Billy. Uwan, boss. Anya terami din tayo. Drug pusher tayo tinaiwalang. Iji parang. Sana tayo tatilapad iti negosyo, Billy. Adupay kadang iti buyot tayo tidutukak ngaglako iti illegal at droga. Boss, Dwala nga biyag tinapukaw. Ngam ti kwarta. Saan? Agtultuloy latot ti operasyon. Ti illegal drugs. Iti daytoy a probinsya. Andan ni Miguel nga anak ko. Sa di naman nga tan tinaggapuan na. Nanay, anya ter aramidan niyo dito parangan? Urayan ka anak ko. Kanayon nga min ti iruruar mo. Madandanagan nga amang ano adanagas ang mapasamakan ka. Iti sa di naman napapapanam. Ay nananang, aday ta kayo manan ako nak. Sa di no nga min aya tinaggapuam. Agmay sak itay nga aglaklako iti ikan iti tsindahan. Iti ayan tinasingadagayam ko, nanang. Adala ang nagsaritaan mi. Arturo, manipod nag-resign ka kasoldado. Makumikom ka launa yan. Saan kan amatatao dito'y balay? Nanang, Tunggal agandar ti motorsiklom. Rumor ka, adi ka man lagpakada kanya. dispensaran da ko man, nanang. Ala, sumrek tangarudan ijay balay. Aggidantan amang malam, anak ko. Miguel, anya ti plano ito? Inutak nga ibusin dagiti itta iti kagimongan. Awan ti karbangan dangag biagpay dito'y rabaw ti daga. Miguel, Diyak kayat nga damag agrabyada. When abuso ataw. Gapo iti illegal nga aramid. nagsaruno alini kidar mo dagiti doa drug pusher. Ag dinamagan dito'y probinsya tinapasamak. Wentoro, kurang pa'y day tangay naramid ka. Adu pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Gapot agrug-rugi ak pa'y lang. Miguel, Nag-resign na kasoldado. Gapo iti jak may rusok nga aramidan dagiti opisyal ko iti Armada Puwersa ti Pilipinas. Adu dagiti anomalya nga aramidan da. Miguel, Kasapulak ti tulong mo, Toro. Sikalaan ti pagtalkak iti daytoy aganmat ko. Ripuugak dagiti itta. Ngagkatang-katang dito'y rabaw ti daga. nagmayat apoy-puyan di pa naglangon niyang taya di swimming pool. Talaga ang makapamauyong di kinapintas na. Hoy, Pili! Itay ka pa paliwan. Saan ang mapugsat ti panangkitam kini Ma'am Altea ngaglanglangoy ijay swimming pool? Uwan, Cardo. Nagpintas ni Altea. Pag minarte kinapudaw na itinalabaga, bating suit na. Agpatatagayam iti pampanunutan, Pili! Kursunadak ba't ni Ma'am Altea? Anya?
Ulitin man ti kinunang kardo. Kurso na dagmat ni Mamaltay ako na. Anay ko, dinanog na nga, Bili. Awanan kay ti bahin kardo. Kaya't mo, ti makibingay pailangan niya. Bili. Day ti tandanan. Ay? Dumtang to ti panawan asyak laan ti makatagik ko iti kinalibnos ni Altaya. Ti sino man ang makibiyang? Matay. Billy, alpasan ti sarita mi ni Mr. Chan. Dagiti illegal at roso ijayda na bodega naska na may deliveran kan guana. Uwan, boss. Kontagang mata ni General Marasigan, tatimbriyan na dagiti soldado na iti checkpoint. At dumalyasatan na iti truck, at naglaon iti troso. Kaano ti ba nakay-deliver dagiti trosa, boss? Inton rabi, katkas iti sigod nalinis ti trabaho yun. Awan dan nyaman na bulilyaso ang mapasamba. Nawat ang bili. Uwan, boss. Agtalag kayo kanya. May deliver dagiti troso kani Mr. Chan. Nga awan na pulos ti parigot. Good. Nga putada kalagatan ti bayad kanyak day joy nga intik. Ano? Agsaga na kayo nakatagiti kakadwa. Talaga, Bili, pag tinidon, Braulio, Bili. Apayan ako ng tigas na kardo? Kaputa, limabas tayo akas na awan ang yaman na iti checkpoint na iti soldado. Kas kalagdada mo, mat. May sala nga awag ni General Marasigan kadagiti soldado na. Agtamuddan adakos. Kastagayang. Ay, kardo. Isardeng mo pa lang ti agkaradama kanya ka. Ha? Masiksi ko nga lang. Ano niya? Agmaneho kagit di. Ninong, rumarak ita. Sa dino ti papanam iha. Ijay restaurant, Ninong. Adungan mo ti customer ita. Kat imatunak dagiti empleyadok ijay. Iha. Kinunakmet kan nga isaldeng mo da ito na negosyo. Agsaysayang ka lang iti oras. Baknang tayo? Aglaplapusanan tayo iti kwarta. Iswasahan na masapor pa iti negosyom ang restaurant. Ninong, dahito lang ti pagasmak ang negosyo. Iso, please. Bye-bye andak ko, ma. Sige. No isot kayat mo. Iha, napatag ka kanyak. Amin na kayat mo, matumpal, kan aramitan. Agyamanak, Ninong. Sagbay api musay dahi di papam yung ospital. Akong padrek. Nakasaritag pa'y. Imbilin na kakanya ka bantayan, kan itad ko dagiti kasapulan. Ninong, Ala, mangitugot ka iti dua bodyguard mo ama pa ni restaurant. Narigatan, amang ano damang lukukan ka. kabaalak may sa amapan ijay restaurant, Ninong. Diya ka sa pulan ti bodyguard. Sige, adakan ka dayta, iha. Agpatuloy ako, Ninong. Sige lang, iha. Ulila na damang ni Altea. Agpadaan na tayo iti car accident dagiti nagandak na. Nagpinta sa babae ti putot tayo di Ramon. Karuprupa tayo di inana an Isabel. Nagpudaw. Kaya nagmayat ti sukog ti pamagina. Sayang. Sayang tanauna anak dahi di Ramon. Anak haikot ken Isabel. Sana bale. Tanda kasukat dahi di Isabel. Awan sa bale. Nusaan na ni Altea.
Kumusta ti pagnayo, Billy? Baligi, boss. At 20 kwarta nga yung bayad ni Mr. Chan kadagiti illegal atroso. Good. Ala, awagan nga ron ni General Marasigan. Tagkita kayo jay hideout. Itamat lang. Katiyawat mo ti katataparagan ko na. Uwan, boss. Di ka matanagan katagiti kakadwam. Ang kapot ang damat itad ko abi ngayon. Bonus ko nakmanlangan. Abayan dagiti troso. Ang papada tayo ang mairanod iti daytoy. Agyaman kami, boss. Maragsakan lakit di dagiti kakadwa. Well, sana nabanligit in negosyo no awan kayo akakadwag. Nangrunakin ka, Billy. Mapagtalkan ka at tawag. Agyaman ak, boss. Ala, itay ko kay kanti kwarta para kada kayo. Kanti kwarta para kini General Marasigan. Saan ka di ba simangpot ni General Marasigan dito hideout, kakadwa? Hala, agragsak tayo ita. Kaputad na pagsayatan ngayon tad ni Don Braulio kada tayo. Pagbibingayan tayo ti kwarta ngayon tad na. Kalpasan na mayamat ko ti kwarta ka ni General. Rumor tayo. Agranat tayo iti arak kan babae ijen nightclub. Wow, nagmayak tayo ka! Mayak! Ala, sagay sa lang tiyo masidag ka niya. Tayawat ko ti kwarta kada tayo. Bilay, nagpipinta sa dagiti babae dito yung nightclub. Siyempre isong araw adito yung nightclub tinapilik at papanantaya. Napintas dito eh. Ay, sayang. Anya ti sayang, Cardo? Awan ti makita ka karopa ni Ma'am Althea. Anya? Nata karopa ni Ma'am Althea kadagiti manana dito eh. Sigurado, bayata kiti nangina. Cardo, kinunakmatan kan ka at di mong biyangan pa ni Althea. Sorry, Billy. Nalipatak batan. No di mo kaya't amalusok ti banga-banga. Ha? Pagkarte man ti babae at tarigagaya, ha? Naawatan? Uwan, Billy. Nawata. Rio! Lukatan ti gate! Bisita ni Don Braulio tagbusbusina. Uy, Billy. Oh, isaraya mo't ladagos ti gate, ha? Sino di si Mangkot ang bisita ni boss? Ni Mr. Fortes. Notoryo sa mastermind iti karnaping. Kenda dumapay nga aktibidad. Ano niya? Then, kita ang ti driver bodyguard na nakatakdar iti abay ti kotse. Tumalang kayo. Agsip-sipot. Kasla awan iti langan at kinamalalaki. Kung tarak na iti maminsan, matumban. Karto, di ka ginlalastob. Saan asinsinan ti bodyguard ni Mr. Fortes? Pag may sangag peso, ti kadwa na bodyguard na. Ngam nasiglat na ita. Ano niya? No kahit mo subukan ti kabalan na. Sige. Asit gam, kat karitam iti gubal. Isang gaya man, Billy. Amang ano, husto ti ko naman nasiglat na ita lalaki. Kasi akla nga mabugbog no bilang lang. Diyos ke. Mabutang ka matlagaya. Anak, di nakpay pampanawan di tiyendaan Taado ti umay agatag ita itiingan. Wananang, Ala, ambag ka mabisin kan anak ko. Ala, umuntay balon tama kan dita basket. Umunakan amangan. sana pa mabisin nanang. Agiddan kanto na mga ninton madamdama. Si kalat ti makaamo, anak ko. Jak ngamin kayat amabisinan ka. Di ta ka di pakadanagan nanang.
Sus! Adag tataka. Nagtarayan di manipdot. Tulungak di babae. Anya! Kamatak di manipdot, mana? Sigurado. Tawanan ka makakita kanyak dito yung naglingit at kapatid. Lukat akong tibag. Naglaon lagi dito ito ako ta. Di mon gamden alokatan day tabag. No di mo kayat ti masakitan. Ala. Yawat mon kanyak tibag ti babae. Sino ka ba't yung lalaing? Kapay ko mga itag ko kayo katibag ti babae. Awanan ti adupay asao. Ala. Yawat mon tibag. No di mo kayat nga ulitak pa'y tinaramit ko kagka. Tibag! Itad mo matlagayan. Inuray mo pa'y lang masakitan ka. Ala. Tumakder ka na. Kat saan ka nagpakita pa'y itiday ti ano ka. Mawatam! Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Miguel, pero hindi pa nagyaman kan ka itay di babae at tinulungam. Kwentor. Naglawan iti napapatag a dokumento tibag ti babae. Gapot may sagama negosyante. Nasanag nagkamali. Dayjay a babae ti akin kuko ay tinalatak ka restaurant dito ili. Anya? Patapatak lang tinaybagak, Miguel. Kanayon nga na makitak dayjay a babae arumwar umunag iti dayjay a restaurant. Kan langan na tibak lang. Isumit lagam nga awisan na kita ang mga niti restaurant. Kas panagyaman na kanya. Ngam pinagkadkadak. Aya, yung manugot ka kuma. Sayang tagkakaimas amakan iti restaurant. Nangroon na kat dagitila ang high profile at tao timang mga nijoy. Mabay na iti babae, Joan. Joan, agtal na ka man, Miguel. Tawaro ko namlatan. Wano Jojo, si Kamot. Alaman langan. Sa may isa, jak na pabayadan titulong ko kankuhan. Si pupuso at tumulong iti padak at tao. Iha, namuag tinapasamag kan kay di tiyandaan. Nagdandan agad. Iso sinurot ka dito restaurant. Nakaamuan nyo iti dayta ninong? Sana nanaskan pa'y amamuam no asino tinang ipadamag kanya. Uy kayam. Mayro pam ka din no asino dahil jay aman libdot. Saan ninong? Diyak mailasin di langana. Gaputa kalaat ti amin. Ngam di kay madanagan ta sa anak ang nasaktan. Kan naisubli ti pagko babaan ti lalaki anang tulong kanya. Nasaya nga no kasta. Inikam ko may tigong ko na yung lalaki anang tulong kan kay tayo. Imbaga ka umay dito restaurant, yung pinagkadkadan na Pino. Saan ka nung umawawat iti tulong? Kasta. Total, adda kayo matlangan dito restaurant. Ada insaganak amino para kata kayo. Anya da ita ameno, iha. Agtugaw kayo kay Nino. Sigurado ang magustuhan nyo ti idasar ko kata kayo. Ala, agtugaw kayo pa. Agsipot kayo na imbag itaglawlaw. At dapay lang dyan unag ti restaurant ni boss. Ang mga nadakabusor amang lipot ka na tayo. Ti seguridad ni Don Braulio ti ipay tayo. No at damadlaw yung akarkar na titigdiglay na. Paltugan nyo at dap. Sa dinong ti papanan tayo itan, boss. Ijay hideout. Kaya ko ti makalangap iti pras ko nga agin nga gapo iti tao. Areglado, boss. Kaya kalpasan na maitulod na kay hideout, rumar kayo at dagos ken ni Cardo. At day paramid ko kada kayo. Anya dita, boss? Sigun iti impormante nga katang-katang iti aglawlaw. Agis istambay na iti manipdot iti bilyaran. Asidag iti eskwelaan ti San Felipe. Boss. Yak kaya tinaramid na iti aman nipdot.
Isuwam mo yung tiaramida nyo. Areglado, boss. Awagat ti informante. Tay tuto na kada kayo tilanga. Tay jayaman nito. Kalpasan na. Patayin nyo. Ay giant informant ni boss. Limad ti panang itudunay ti lalaki ang nakabado iti nalabaga. Ken nakakalugong iti nangisip. Buwan Billy. Nalakalang ipatungpal kami. Kaputa, nakatakter ti lalaki iti ikit ti kalsada. Ah, timanawan di informante. Kala, pagandaram ti kotse. Ngam inayadam ti agpataray. Tapal tugakon ti lalaki. Okay. Pataytan. Ala, pasiwat mo ti kotse, karto. Ay, Ma'am Althea, itay payakit kita ang tiladawan dagiti dadakkel mau. Wala na. Ay na, ma'am, agpada na singpal dagiti dadakkel mau. Amok dayta, gaputa masansan dayday nga umay dito'y mansyong ni Don Braulio. Nana. Nasingag nga agpagayam da Don Braulio, kanday di seramaon nga ma'am. Ilot-lotwak ida iti paborito da amakan, wano si daan. Amom kaday no anya ti paborito da di papamamakan. Anya, Nana? Ay nagsimplay, ma'am. Kinuno apalta. Nagalip akamatais. Ha? Itilaangan ladawan ti pakakitam kadakwada, ma'am. Sayang, nasa padapin musay. Nana. Ha? Nay, agluwa kamutan, ma'am. Ay, yakmat na lapdan ang tingiwat kong agsaw. Pakawanan na, ma'am. Awan ang yaman na, Nana. Diyak na malapdan di agluwa. Diyak malapdan. Sa at tuwing timpa-timplam akapay. Agyamanag. Iti sumlatan iti lamiseta, Rosalia. Ay, sir. Ay, sir. Ada ka di pa'y pangibaunan nyo kanya? Awadan, Rosalia. Ay, sir. Mabitlaan tasong batak ti teleponaw. Hello, Acostas Residence. Oh. Ay, Ada, sir. Ay, mapit lang. Tayo pasakan ko na titeleponaw. Ay, sir. Long distance call para kada kayaw. Sino tiyo mawawag, Rosalia? Ni Mr. Augusto de España, sir. Sige. Kasarita ka ron ni Mr. Augusto. Ibiray. Itay kapayasap sa pulang. Ada ka maglagayam dito'y garahay. Apay ka di, Nana Rosalia. Ay, sus. Papayaban na ka ni Sir Braulio. Apay ka no? Oh, jak mo ah. Mapankalatan ije opisina na. Agur uray ija. Lungatan natin diri daw. Papayaban na ka no, boss. Wen, sumunod ka. Wan, boss. Anya ka dito, bagayo kanya, boss. Awagam nagiti kakadwam. Tadalusan da iti unag kat aglaw-law ti hideout. Ada sumagpat a bisita nga gapoy di Espanya. Wan, boss. Nga babayin kini Mr. Augusto. Numakita na ang narugit ti hideout. Hindi nga minti kahit na pagnagdan. Gaputa si Dag iti baybay. Wan, boss. Tumulong ak matin kada kawat ang agdalos. Sanan, agtalinaid ka lang dito'y mansyon. Kabalanan lang iti kakadwam ti agdalos. Agsagan na kakitdi. Tamangan no adda papanag. Ket sika, timang maneho iti kotse. Miguel, trak ti military tinimabas.
agturong da ijay pantalan. Wen. Ket ni General Marasigan tinakalugan iti sango. Anya? Nabayag nga iso ti immediate superior ko. Idadak pa'y langit armada puwersa. Ket iso pa'y ti may sa rason. No apa nag-resign nak iti trabaho. Miguel, Toro. Sa bali ti agparparik na kanyak. Sana nasaya at ataw ni General Marasigan. Ado dagiti anomalyang aramiden na itirwar. Ken unag ti armada puwersa. anya? Surutan ta ti military truck. Paliiwan tanon niya ti aramiden da ijay pantalan. Nga Miguel, delikado taramidin ta. Di ka madanagan no siya ti kadwam, Toro. Awan nga ti panagtalag ko ni General Marasigan. Wah, At dalaki di sana nasaya at nga aramidan da. Boss, nakasaganan ti amin. Napipig sa klase ti armas ti imat dagiti kakadwa. Nasayad no kasta, Pili. Napatag tinyawag kanyak ni General Marasigan. Kat iso itati papanan tayo. Uwan, boss. Ala? Irwar mo ti kotsek manipod iti garahe. Saan tayo nyag sayang pa'y iti oras? Asilig ka ti pantalan. Inayada mo di pa nagpataray mo. Makita ko iti nakadeploy at tropa iti soldado. Boss, ni General Marasigan ti agsinsinyas. No sa dino ti pagparkingan ti kotse. Ala? Sulutan, Billy. Iti leja banda ti pangiparkingan iti kotse. Sigurado a sumurot mo ti kotse ang nagluganan dagiti dagdumapay akakatwa. At asipang lat akar buship iti pantalan. Naka-deployment dagiti military troops iti saan unay nga dayo iti cargo ship. Miguel, kasilad na mapasamak arangat. Nagpipigsa nga armas ti imat dagiti soldado. Dua ako ti simangkat. Juan. Miguel, kita nga. Kasig adi armas dagiti dimsag iti kotse. Pulis nga tadag kita. Panagkunak kat saan, Toro. Paliiwan tila kaya kadwada. Agtamad da amin kan kuana. Miguel, matanda na ganak. Ang mga nadda makasipot ka dati dito'y magpalpaling. Ikagumaan tati aglamang dito'y nasuli ng alugar. Miguel, Makumikom launay dagiti tripulante iti barko. Anya, Diyos ka, pinaltugan da dagiti tao iti barko. Apay nga ta! Ibunag yun iti kargamento. Kat ikargayo amin na kita iti military truck. Boss! Nakapalawan ti may sapa military truck ang naglahong ka dagiti dagdumakar to. Wen, Billy. Nilangan General Marasigan ti makamo amang diskargay jay. Boss, kasalong ti bangkay dagiti napapatay at tripulante ti barko. Maramo gayon din. Trabaho yun na ito. Rumbang lang ang matray dagiti manal at tripulante. Maramat na lang kapoy ti na ito'y at transaksyon. Uwan, boss. Kanya na jay. Ano si Pupang may magpalpaliw ka na ba? Anya. Ala, sulutan kan patayan nyo. No asinuan na jay. Magagaran kagadin para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Palpaltugan datan dagiti awanan bain. Miguel, anya taramidin to. Lumaban na ka. Dito itala ang likod at. Dayjayan ti maysa. Miguel, napuntahan ti may sa. Awanan ti agpapaputok. Nalabit. Agsipsipot dagiti awanan bain. Agan nito kayo kakadwa. Sharpshooter ti kabuso. May isa ka na tayong tinapasag.
Sino nga taday dyan nga ginlalaing? Dayjay! Pakamatan tayo di bala di madayo nakamotorsiklo! Miguel, kunak-nok ka ni Busan ako ni tayo. Pagkalma mong kirik na. Nakadayutan ka takwada. Talagaan ang nisit ti kararwa ni General Marasigan. Illegal laki di akargamento dagiti impanaw daan naggapo iti barko. Miguel, Patsyak nga da pa kayo naigan na kadagiti big time as sindikato dito paginyan. Awan sir Bina at General. Talaga ako nibal. Don Braulio, agduduma a klase ti legal at droga, tilinhaon dagiti karton. General, sigurado ka kadiya primera klase dagito ya droga? 100%, Don Braulio. Good. Nakalaga to dagito inumailako ka dagiti suki tayo a parokyano. General, talaga biling babankan ka. Agyaman na kiti dahi tapang madayaw mo kaniya, Don Braulio. Saan lang nga dagiti droga ti maipay ko kan ka? No diket, uray dagiti nabibilag nga armas. Anya? Iti saan nga agbayag, dumalan kanyag dagiti napipigsang armas, ngaggapo iti gobyerno, amay paay kadagiti soldado. Agarami dag iti anomalya, tapno saan amay serbi kadagiti soldado, tinasaong armas. Ala? Aramidang tupay dayta, General. Jak kaya ti Pasig asaulaan. Among dayta. You will cross the bridge when you get there. Daka sa damag, boss. Natay ti may sa apuyot tayo. Sharp shooter tinaka-enkwentro may tayo. Anya? Sino tayo dyan? Jack nakita, boss, na nakalingad. Amangan mo, nung ispya ti sa bali ang grupo ti sindikato na dyan. Nga ta? Patapatak lang dito, boss. Nung astaron, agalerto kayo. Nalapit apal paliiwan na tayo dagiti small time ang grupo. Iti na ito'y nga ili. Buwan, boss. Good. At na napanunod ko nga ramidin nyo, Billy. Ano na boss? Kontakam ni Mr. Fortes. Nalawat ti koneksyon na kadagiti small time a sindikato iti da ito'y nga ili. Barang makaalakaken kwa na iti impormasyon. May panggap iti tao. Ang nagpaliiw ka na tayo, iti pantalan. Don Braulio, nakuntakon dagiti suki tayo a parokyano. Anytime from now, pick up and down dagiti droga. Nasayad nga rod no kasta, General. Adu a kwarta, ti agur-uray kada tayo. No may dispose amin dagiti droga. Wen, Don Braulio. Kita pa man na may gaman tayong tibayad dagiti droga. Pamermeram, ti adu a kwarta. Tingiwat dagiti protector tayo a pulis. Kan dagiti adda iti ahensya ti gobyerno. Matungpal, Don Braulio. Unay kawarasan dagiti protector tayo ti Bureau of Customs. Iti kasta, nawaya amay dalyasat iti taaw dagiti kontrabando tayo. At ay tanti ko ni Mr. Soler. May sa kadagiti suki tayo, Don Braulio. Aba, ikasabtan ni Mr. Soler. Matungpal, Don Braulio. Dahil kilawin silid ni Ma'am Altea ti Dalusa. Adaw tinaramid ko ita dito'y mansaw. Iso amarik nakmatan, diba? Ay, saus. Apay nga'y anak kalukat ti silay day dito niya Aurora. Nga asawa ni Don Braulio. Nabayag panawag anak karikap day ta silay. Ay, tinasaya.
umasidagak iti silay. Ay, sino nga taayatin ang ilukat iti ridaw? Ni nga ta dun Braulio? Iso... Ha! Ay, Diyos ka! Nagadun ako! Anya ter aramidem dito. Ay, sigamit gayam bilay. Anya ter aramidem dito. Ay, kwa. Ay, nakita nga main anak kalukat tiri daw. Iso nga inasitga. Irikap ko kumatiri daw. Anya tinakitam iti silid. Ay, kwa. Ay, awan bilay. Ay, nyangay kumatikital. Pumanagan. At aramidem ti trabaho dito mansyon. Darasan. Ay, wan! Diyos ke. Nalipatak mo tan nga enseratiri daw itapi manawak ang alay ki inamag adanan. Nakita na lakit di dagiti armas ni Don Braulio ditoy. Banag asa na rumbang amakita dagiti papaunan. Tinakalamang ditoy. Ay, Diyos kaw! Nagado apaltaw tinakitak iti dayjay asilaid. Anya ti kayat asawang tinakitak. Manipod pimusay day di dunya arurang. Saan ang analuklukatan dayjay asilaid? Ay, sa balay tagparparit na kanya. Rosalia! Ay, kakayaw! Ay, Apa yan nakiktot ka? ay, Natinag mo pa yan, tinagin mo mababaso. sigamot gayam, sir. Anyat mapaspasamakan ka? Awan, sir. Awan. Sigurado ka? Ay, uwan, sir. Ay, ada ka di pangibaunan nyo kanya. Sa pulam ni Tomas, pa-drain na dyan anom ti swimming pool. Kat sukatan na metlang iti baro adanom. Tagaan nga nak. Kayat ko ti ago pa rin yung swimming pool ita. Ngam sakpay na. Dalo sampay ti suwalo. Ay. Kapoy ti nabuong abaso. Ay, uwan, sir. Nukas tangaron. Nakita ni Rosalia dagiti ilamlamang ko nga igam iti sila day di Aurora. Nalapit na kas tapos. Naliwayak tumat nga mingensera iti tiri daw. Manal ka Bili. Naingat ti bilin ko ken ka nga awan ti sa bali ang makakita kadagiti ilamlamang ko apalto. Nang runa kadagiti babao na dito mansyon. Sorry, boss. Nagliwayak. Insublik namin dagiti igam may naramat medyo pantalan edi kalman. Isumad lagaya makas lamabutbutang itay ni Rosalia ang nakakita kanya. Boss, Ket? Naurnos ka dimot lang dagiti igam iti paleta? uwan boss. Nasayat nga rod no kasta. Bili, dahito iti tangganam. Dak kayatan ti panagkamalim, ha? Boss, Maminsan pa nga agliway ka. Uray si kapay ti makanawan ko. Lusok ti banga-banga. Ama muna, nusak ti makaungit. Di ka kailalaan, tado ti mabalin ko nga isukat kan ka. Nawatam, bili. uwan boss. Anya to katawa ang dita kando? Ako, nangagkoy na ito yung bakalibos kan ka. Oray si kapay ito yung makandawan na. Kapalan na kapatayan. At kahit lang ito yung sinagyo tayo. Dagdag ti saritaan niyo. Tagayam ha. Nagdokot ko. Anay ko. Dinarok na kwentang pili. Manakid yan ka, Cardo. Asmuso ka. Iso parigatan kita. Dita ka! Agsubli ka nito eh! Bilin ni po sa bantayan tayo na yung bagti bodega. 5 tayo bantay ti gate. No one signal ko kada kayo. Di unuklukatan.
Nawatan nyo? Nasayat no kasta? Saan pa nga nag-dispose amin dagiti droga nga adda dito bodega? Iso abantayan nyo anay pa. Pinilin mo ka niya na impag, nagiti tao tayo ni bodega, Billy. Uwan, boss. Pampanunutan kami na nagpaliiw ka na tayo. Isuanas ken, ti panaganag. Ket, nakasaritam ka din ni Mr. Fortes? Nakaalaka ka di iti impormasyon ken kuana, may panggap iti nagpaliiw? Urayan tayo pa itiawag na, boss. Palutputan na kanupay ti amin. Kasta? Boss. At the same ka niti isip ko nga mga ano tinaka-enkwentro mi. Kat jay misteryoso a killer. Anya? Dua drug pusher tayo ti pinapatay dahi dyan nga awanan bayin. Kat inikkan na pa iti ex. Ti makanawa na pingping ti biktima na. Wes, amoy nyo ti kinasya sino dahi jay at tao. Tay-tay tigang runahan nga ramidan nyo. Amaran mo dahi misteryoso ang lalaki ti siit iti negosyo. Wan, boss. Kananya ti kahat na iparangarang tinarami na panang sugat iti pingping ti bangkay. At dapat ex na. Diyan ka mo, boss. At dalaki dinadagsan arason no apay ngay narabid na tikas jay iti biktima na. Uwan. At dalaki di makagapo. Jak namnamahan ang makitak ni General Marsigan iti daytoy nga ili. Talaga demonyo dayja at tao. Awan ti inaramid na nasayaat. Kat jela kay akadwa na ije pantalan. Isulakit di ti pangulo da. Nakitak ti panagtamuddakan ko na. Daytoy nga igam ti aramatek ang mga nuk kadag iti managdakdakas. Malagip ko tinaudi nga inaramid dayjay at general. Di ka madanagan, boss. Ready for transport. Dagiti napipig sa armas. Eksakto 1,500 hour at daditan dagiti armas. Okay. Likewise, boss. Bye. General, sa dino ti pangipanan nyo kadagiti armas ang naggapoy dya armory? Teniente Arturo Miguel Tolentino. What you see, what you hear, when you live it here. General, Siya kung timakam mo, iti officer in charge, iti arsenal. Awan, ti karbangam ngagdamag kanyak. Awan, apos! ado tinapukaw nga armas iti arsenal. Iti day di apanawan. Inlako lakit din ni General Marasigan dagijay. Aramaten na tibilag na iti armada puwersa. Tapno maaramid na amin akayat na. Ngamsak ti agbalin alakpad kan kwa na. Aramidak ti amin. Tapno may lintag ti kilo maaramid na. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Bigyan anak, agpupupok kalatan iti silid mo. Apay, adda ka di parikot mo. Awan nanang. Anya nga awan, madlaw ko iti langam, nga adda na unag pampanunutam. Ibagam pumakanyak no anya man dayta.
Nanang. Jak mabalin nga ibaga kada kayo ti pampanunutak. Kuna kunkat. Adda pa kariribukam. Nanang. Ala. No di mo kayat nga ibaga. Adda kan ka dayta. Agrubot ka karudan. Takadwaan nak nga aglako iti ikan ija tsindaan. Uy, nanang. Nay. Aguray ka man anak ko. Anya day ta nakatukol iti sikat mo. Paltog samay. Ha? Miguel, anak. Apay nga agim imot ka pala iti ikam. Katawa kan iti serbisyo. Nanang. Salaknim ko dahito nga igam. Anya ti kayat mo asawan anak ko. Adda ka di ka busor mo. Kwa. Awan, nanang. Anak ko, jak kaya ta maitulad ka iti day di amam. Natay, babaen iti igam. Nanang. Isu apang nga asim, taliklikam ti paltog. Patayon na kabutay ta. Nanang. Adda ko makayat ko adamagan kada kayo. Anya day ta. Adda ka din na idulin nyo alatawan day di tatang. Ha? Kwa. Awan, anak ko. Manipod andan puot ko. Manmano ang nadakamat yung kanyak day di tatang. Anya ka di tipudpud no apakasaritaan. Kan kinatao day di tatang, nanang. Dituyan, suke! Gumatang kayo ni Tikan! Sa diwa pa'y dagitoy! Ay, suke! Umasidag kayon! Dituyan! Nanang, ikanak man iti sa pula kilo dito yellowfin. Ay, win, ma'am. Kamatis ka Kasla, nakit-kita kan amam. Awan, malagip kan. Si kajay babae at tinulungan ti anak ko. Ani Miguel. O nana, siyak nga rod. Ay na, nagpintas ka, ma'am. Kasla sana may bagay kan ka ti umay dito tsindaan. Ha? Agaman na ka na. Ay, sorry Nalipatak mo ti mangi kilo itigat-gatangam nga ikan. Mabit lang, ma'am O nana, makauraya. Miguel, ikay deliver dagiti yellowfin iti restaurant ni Ma'am Altia. Gimatang kanyak itay iti sa nga pulo a kilo. Imbagak nga i-deliver mo lang ang dagiti ikan. Na nakababain mo't kankwana. Awan, nanang. Isugayam ti manager. Wano akin kukwa itinalatak a restaurant iti ili. 40 ka na rito na sa Madlaw ko ti kinasaya at nadya babae. Agasem, isu lang nga rodan ti boss iti nadya a restaurant. Isu pa iti umay agatang kadag iti lutuan da amakmakan. Nanang. Ala, bagkatam nga rodan dagiti ikan, anak ko. Ang mga nururayon nan dagita. Miguel, agyaman lang iti palang i-deliver mo kadagiti ikan. Awan anyaman na, Ma'am Altea. Ken, agyaman akmat ken ka? Gapot a ginulpim tila ko ni nanang ko nga ikan. Awagan naklatan itinagan ko nga Altea. Ha? Nakababay mat ken ka? Anya ko matipagpainam. Althea ko namlatan kanya. Ngamin, manipod ita. Sukid akon iti ikan. Ha? Maragsakan lakit din ni nanang ko. Numaman na dito anay bagan, Ma'am. Althea. Kasta, Juan Miguel. Damo pa'y laang makitak ni nanang mo. Naglaganan tirik na kankwa niya. Kan nagmayat akasarsarita. Ha? Dayta tinarig na kankwa na itay. Miguel. Sino di kasarsarita ni Ma'am Altea iti Ruwalti Restaurant na? Ang mga nuagdat daton kan kuha na bili. Anya? Napasig dang agsarsarita.
Amangan no kaayan-ayat na baigit de. Sana mapalinda ito eh. Ah, Tandaanan nyo, tiro pa dahil dyan lalaki. nay. Apay mo, pili. Apaman ang makaadayo ka ni Ma'am Althea. Kulatugan yun. Okay, sikat yung makamo. Parigatan mi tikas taon ay. Nagturad mo tanday ta lalaki nga agdaton ka ni Ma'am Althea. Langan na pa yung nga ti mamirmiraot. Ala, dumsag kayo diti kotse. Ket amo yung tiaramidin nyo. One, pili. Anya ti aramidam dito restaurant, Billy. Awan. Anya? Excuse me, ato pa ti aramidam. Di ka kumamot mangsinga. Kayan-ayat mo ka di kasarsarita mitay. Ha? Boyfriend mo ka di lalaki. Awan ti karbangam nga agdamak kanya, Billy. Suplada. Ngemsyak lang tirumbang ang makatagi kwede kinapintas mo. Awanan sa balibay. Baba na kita pag-isis tambahan ni Tora. Ada na patag may bagakin ko na. Sino? Di kang tigakas na demokrate mapaltukan. Upat da. Ngam sa anak apaunan ka nakwa na. Kalaat at nagawan ti Papa. Bugbugan tayo na tatao. Itan! Dahil ito'y ti para ka na kayo! Sino kaya? Apay agayat dak abugbugan, ha? Boss, di ba patulong ka na kami kay Patong? Amangan no, makalubit mo reka. Sino kayo kuna? Timmarayan dali kawanan bahin. Dajay, naglugan dan ito kotse. Dahil ito'y ti para ka na kayo! Dak napunta ni da. Sino nga tadag jay? Apay agayat dak abugbugan. Ano tinapasama ka na kayo? Agmay may salaan di bugbugan nyo? Nanda kayo kinabugbog? Naidugtong mati kinasiklan tayo tao, Billy. Nagaw na dagos ti kami. Para ko na, sana sinsinan na dyan tao. Imbis ko mga agbutang kada kami. Ngam, kalmado lang itay. Kastagayan. Yung paglakit din si Mang Pagkadagos. Ano ba, boss? Tanusan, ang mga no pinatay na kami tayo tao. Di ko na yukit di. Pasi kayo amanal. Pudno ti pagbagang Billy. Kasla na irwa mitirahat. Napartak ti saka na ng kuktar kada kami ngaupak. Karatis na. Anya. Basta ka di, Billy. Uwan, boss. Nagsiglat ka na lalaki. Agasan? Nagpartak ang nangagaw iti paltog ni Doro. Pues, sarakan nyo tayo dyan tao kat idatagyo kanyak. Anya? Nangag mo ti kinunak, Billy. Angin, boss. Amang ano sa At amin... papada kayo amanal kadag iti kakatwam, Billy. Saan ka tingin bagam kanyak nga amo ni Althea ti lalaki? Uwan, boss. Pues, ni Althea ti palutputem ti kinasya sino tayo dyan tao. Uwan, boss. Kaya't ko tayo dyan ngagbalin abuyot ko. Basta ka rin. Uwan, Althea. Sa anak pa'y anak adayo iti restaurant. Idiada ng surot kanyak alalaki. Kat, anya ti naramid akan ka. Kaya't nakabugbugan. Awan mati amok arason. No apay nga ramidan da kanyak tikas jay. Anya? Ngamjak nagpaatiw kadakwada. Diyos ko. Ngam ididimtang tikadwada ang nakakotse itinalabaga. Kalata pinaltugan na. Althea. Impakamuklaan kan kada ito'y. Tapno amom. Nalabaga ti kotse. Diyan ang paltugan ka. Wan, Althea. Apay. Ti awanan bain abili. Isulakit di tidakdakamaten ni Miguel. Isulakit di. Sa bali ti panggap ni Don Braulio.
kaya't napagbalinin abuyot na tiyawanan bain ang lalaki. Ang mga noy supay ang tiagbalin to ang makanawan na. Diyak kanunungan ti kaya't na mapasamak. Patayag pa'y nga umuna dahi dyan at tao. Agtignayak nga may maysa. Isaganak dahi ito'y nga ramidak. Sigun ka ni Doro. Nasiglat na dyan tao. Agam kita agman ita tilain na. Oh, Miguel! Apa yung sardang mo timuturo sa klong? Kumita kay ti makannawan mo, Toro. Adda ka barbaro a detachment ti militar. Ha? Ungag paiso. May salang ti kayat asawan dayta. No apay nga da detachment dagiti militar ditoy. Ha? Anya nga, Miguel? To scout enemy's position. Kahit nasawan, naka-red alert dagiti militar. Kontra ka dagiti kabusor ti gobyerno. Ha? Tila ang general ti... Ha? Oh, apa yung Miguel? Dagiti pasurot ni General Marasigan ti nakadeploy iti detachment. Mailasin ko ida. Anya? Pumanaw ka ditay. Sa bali kaya parparik na kanyak. Sa bali lapid diti panggap ni General Marasigan. No apay nga da detachment dagiti militar ditoy. Miguel, nagadua bala kan agduduma klase ti paltog da gito ya. Wentor. Nabayag nga induldulin ko dagiti apaltog ken adu abala. Talaga ngayon sa ganak ti amin. Miguel, Jakon uray na makaramid pa iti riribok dito'y probinsya ni General Marasigan. sigon iti panangiladawan mo kini General Marasigan. Kat nagdakis unay ataw. Wentor. Abusado. Ken awan tinasayaat nga isang bay na iti lugar apagdapatan na. No di kat Pasig ariribok. Iso nga itamot lang arabi. Limod nga arudo kat ti detachment. Anya? Pinatay da dagiti awan bael na tripulante ti barko. Awan asida. Sumuratakkan ka, Miguel. Saanen, Toro? Napaggadda ito ng aramidag. Ang mga numay sagmakalahin. Sige, aganad ka kuma, Miguel. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga numay panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Mapaayak lapid diti tanggap pa. Kalata simbang dagiti Special Action Force ti Marines. Kadwa na pa iti Brigade Commander. Anya nga to ti plan-planwen da nga aramidan dito eh. Tinasayat. Agsubli akon iti nang iparking iti motorsiklak. Amok tupay no anya ti aramidan dagiti Marines iti daytoy alugat. Don Braulio, kasapulang itan ti puwersa ti grupom. May salangal daw ti palabsen, sumangpeten, dagiti nabibilag nga armas nga gapo iti gobyerno. Kasta? Wan, Don Braulio. Kinapudno na. Simangpeten dagiti Special Action Force ti Marines amang bayabay kadagiti sumangpet nga igam. Kat? Anyang araw, tirumbang aramidan ti grupo. General. Unaan tayo dagiti Marines. Nasken ti diversionary tactics. Wano, maibaw ing ti taktika dagiti Marines. 1700 inton malam no bigat. Dalya sa atin ti konboy, ti kalsadang agturong iti baryo Bagabag. Tapno sabtenda ti sumangpet a container van a naglaon kadagiti napipigsa nga armas. Kat? Ambusan dati konboy dagiti Marines. Idinto ta dagiti buyot mo sa nabanda ti container van.
Maya, General. Maya, dayta na panunot mo. Agpapada tayo mayrano di daytoy, Don Braulio. No lakit di, tagbalig iti grupo. Nasken met, nga damay buwis abiyag kadag iti taom. Sana parigot kanyak no agdaman matay when no maibwis apyag dagiti tao. General, tinapatag? Mahal na tayo dagiti napipig sang armas. Okay, Don Braulio. Pagsaganam nga ruden, dagiti taom. O anya, Billy, nakasaganan dagiti kakadwam? Uwan, boss. Kailangan awag ni General Marasigan ti Maruray. Nakadeployan dagiti dadto makakadwak iti pagdalyasatan ti Bunggoy dagiti Marines. Da kami muteng kadagiti kakadwak ti mangsanab iti container van. Good. Okay. Sikat ti pagtalkak iti daytoy nga operation. Namnamag ti panagbaligyo, Billy. Mangnamnama ka, boss. Dahito iti ororayag apasamak iti biyag ko. Paggugusto ko lang una iti makirangan. Di ka unay aganat, Billy. Nasisiglar dagiti Marines. Ang mga nagkibaltang ti amin, kat da kayo pa'y ti madisgrasya. Ito pa'y lamakadkadlawag ka. Nagpartap ti panagpataray mo di kotse. Di mo ka dinadlaw, Billy. Diyan niya. Di nakamotor amang sursurot ka na tayo. Awan mo tinadnadlaw ko ah. Agka! Kumita kang kami nitilikod ha? Ay, Diyos ka. Gaske ka, Cardo. Awan mo itong ginakamotor. Gagangay lang siguro tayo dyan nakamotor. Di ka man nili sa palya kay papanan ako na ako. Awan mo nagpaisaw. Ha? Isarding mo man ti kotse. Abay? Isarding mo. Takayat ka bugbugan. Anya? Isarding mo, Cardo. Talagang awan na saya at ngay pagpagam. Nakamotor lang pagtuwa-tuwa mo. Diyak isartang ti kotse, Billy. Diyak mat kaya ti mabugbuga. No kasta nga, Rod. Saan ka ngagbalin a paranoid? Manal ka man. Nagsarteng ti kotse sinurot ko iti saan unay nga dayo. Tinalabaga ako kotse tinaramat idi tinangpaltog kanyak. Anya nga tati aramidan da iti dayto lugar. Kaslad dapat padaanan da. Oh. Adda manen nagsardeng alugan iti ayanda. Armado dagiti dimsag iti lugan. Delikado da ito'y. At dalakid di aramidan da saan ang nasayahat. Ilamang ko ti motorsiklok iti kasamakan. Paliiwak dagiti awanan bain iti igid ti kalsada. Nagbayag mo tantur urayan tayo container. Masigurado pa din. Nandiyan ka, boss. Ay, walang bayag kay. Awagak sa langin ni General Marasigan. Makatortoro kag pagin ng Billy. Anya? Mabalinti ang maturo ka dyan nagtikotse. Umasidag ka man kanya, Cardo. Abay manan. Paltugan ka lang yan. Ano ba doon? Agsagana kayo. Sumunga din ti target tayo. Paraan tayo. Ket no saan nagsarte? Paltugan nyo ti pilit ti container van. Naglaro! Cardo, pagalit ka. Asidagan ti container van. Sino dyan nagpatato? Diyos kay, nakalabasan ti target tayo. Pinay! Pinanggisan ti takya ko. Sino nga ta dyan ang paltug ka na tayo? Alam mo, kita ka lang kayo! Anya tara, aramidan nyo. Paltugan yung tayo. Anong ba? Paltugan tak magtanda kiti awanan bain.
Tigayam container ban titagit na. Sana ka natalgad dito yung naglamangak. Agarudo kak nga madayo. Sumpo kang itinasama ka pasit. Dito yung dakal abato ti paglamangak. Medyo na nga to ditay. Pakitak dagi ti kabusor iti baba. Daytoy met. Dayjay ti pangulong da. Naglingat iti dakal na kayo. Nasugatan ti awan bayin. Dayjay ti mangpalpalto kanya ka. Bili, tasiklat ti kabusor tayo. Adun tinapasa ka ka tayo. Takayo! Palawlawan yung tiba to ang naglamangan na. Hindi na! Nyeta, yung sama ng tinatay. Ano tayo kami tayo eh? Hindi mo tayo na may boss! Atras ka ba? Atras! Nagsanutin ta iti awanan bayin. Anya nga tati panggap nga aramidan iti container ban. Apay akayat da sa naban. Panagkunak. Saan asinsinan ag grupo ti nakaengkwentrok? Saan lakit di? Awan silsilpiyo! Pasig kayo manal! Boss, pakawanan na kami. Kilati amin. Paraan may kumante container pan. Diyan na ng paltog ka na kami di San One nga tayo. Anya? Basta tinapasanak, boss. Kat? Nagsakit tinadamgi sa natakya ko. Nagbara tiriknak. Billy, intalag ko kan kati amin. Imbagampay kanyag, nga ramidan ti amin tapno agbaligi kayo. Ngam anyat inar-aramin mo. Boss, Anyat inar... Sinayang mo tinagkalagatan. pakawanan na, boss. Nga po itiday ito yung inaramin mo. Dahil ito'y tilag-amam. Bili, kumusta ang ti Rignam? Di na man kasasarita, Cardo. Napudot ti ulak. Kaya't ka lang nga di nga yan, Bili. Nakita tinaramid tin kaya tayo ni boss. Alay ko. Oo, di ka unig garagaraw. Masakit ti sugat mo no, may garaw mo. Tas, sino nga ta dyan ang paltog ka na tayo itay? Nagsiglat tayo ng bayin. Buti na tayo. Kakarwa tayo. Anay. Panagkunat. Diyan nakamotorsiklo ang nagpaliw ka na tayo iji pantalan. Kan titawa na kaengkwentro tayo. Kat may maysa. Anya. Iso nga min tinadlaw ko amang sursurot ka na tayo itay. Tiyawan ang bayin. Di nagtumat nga min patpatsin itay. Imbagag lang arutan. Nga adamang sursurot ka na tayo. May lasit mo ka diti motorsiklo na, Cardo. Ha? Ay kwa. Hintay tati parekot. Diyak na ilasin. Adan tulatal daw kanyak na jata. Adan tulatal. Malas at talaga. Malas! Ano di malas? Abay nagpupuntot kayo. Awan. Awan na tayo. Dalayang nalagi mo. Adda ka di parikot mo, Ninong? Awan niya, awan. Bagamban ka di ni Rosalia, tamang timpla iti inom magkakape. Please. Okay. Sige, Ninong. Miguel, apay anak waras dagiti pulis dito sa sentro ti ili. Police visibility. Uray dagiti FTP. When of field training police. Naiwaras damit. Apay nga to. Gapo iti napasamak arangat idikal man. No jak agriro.
Pito ka dagiti kabusor tinatay iti enkwentro. Miguel, Kas di lang tirumbang katakwada. Notorious dagiti nakalaban ka. Ngam ti pagsidsid da awak. Dagiti nagpanggap amang bugbog kanya idi namin sangal daw. Karaman ka dagiti nakarangat ko idi kalman. Anyo? Wentor, nakitak ti kotse na labaga nagluganan dagiti mang bugbog ko makanyak. Iso asinurot ko, no sa dino ti turungan da. Ngam daksang gasat. Tataga ang operasyon damang sanab iti container van. Gusto gayam. Wentor, ala, agsublitan iti nang iparkingak iti motorsiklok. Aglayon tan iti tiyandaan nga yan ni Nana. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Nanan, itay ka pa sana matagtagari. Apay ka di. Anya ti kaya tasawan ti panagsinayo iti nauneg. Miguel, saan agagangay titigtignay mo iti kalabas? Nanang, Adda ka di ar-aramidam asabali ajak ammo. nanang, awan ti sabali nga aramida. Kanayon ka nga awan dito balay. Manumot a matulungan nak ijajendaan. Nanang, Jak ammo. No apay akas to iti marikrignak. apay nanang. Tunggal awan ka a makitak dito balay. Nagpigsa ti bayo ti barukong ko. Anya, Sa anak a makaidna no awan ka a makitak, anak ko. Kasla madandanaganak. Nga awan ba't ti amok arumbang a pagdanagak. nanang, punasin yung data pa nagdandanag yun. Tawan mat ti madingar aramida. Miguel, Ingkay kat maturugan. Agin na kayon. Di ka madanagan. Tulungan kayo jay tiyandaanin tong bigat. agyamanak nga ron no kasta anak ko. Ahewin gayam, masapa nga ingkay deliver ja order ni Ma'am Althea nga ikan. Wenanan, siya kung ti makamuin tong bigat. Oh, Miguel, nagatunda kita nga ikan. Sa dino ti pangipanam ka na gitoy. Ija restaurant ni Althea. Nakas na. Nagbalinan asuki yung dyan napintas kabalasang. Wentora. Kaduan na kamapan mang i-deliver ka dagito nga ikan, ha? Una, Urayan tabiit ni Nanang. Tayo suti agbantay dito yung pwesto. At dalabiit ginatang na. ngay, isumat ti sumungat. Wala niya. Ala, agsaganakan. Bagkatan tandagit ikan. Agyaman nagta tinulungan nak dito restaurant, Nana Rosalia. Ay, awan mutla ang aramid at kita ijay mansyawn, ma'am. Sa maysa, rimwar mo't daninong maukan dagiti kakadwana. Kasta ka din? Wan, binilin ko mo't dagiti kakadwa kababaw nun ijay mansyawn. Tagdalaws kan agluto dan tumuntang. Nasaya at nga ron no kasta, Nana. Ay, Ma'am Althea, medyo nga minada. Ha? Ada ka di kaya't mga ibaga, Nana Rosalia? Ay, rumbang nga nga ibagak kanukwana. Tinakita iti silagday dito na Aurora. Nana Rosalia, anya ka din di mapaspasamak kayo ka. Napaulimag ka magdan. Ha? Ay, ay, awan bang? Lipate mong tibagak ko ma. Lipate mong. Mabiit lang, Nana. At ay tandya ikan nga in-order ko. O may dan i-deliver. At yung tibaya ti ikan, Miguel. Agyaman na Althea. Saan kami nga rodin nagbayan? Mabiit lang. Sapay lang ko mataginak pagkaganda. Anya rin pa Althea. Pastor kang tikat mo video restaurant, tamangan kayo pa. Sanan. Nagababayin mo Althea. Anya ko matipagbainam.
Kwa. Eh, Ala. Aya ba mo ti kadwa? Amo ka mabisin kayon. Gumurakan ka na pagkatkadan na. o sige. Saan ka no nasayata pagkadkadan ti Gracia, kunada? Isumat. Ala, umay kayon. Ma'am Althea, kasla nakikita kang di may sa abisita. Asino, nana? Jay lalakay. Ni Miguel. Miguel Gayam, tinagan na. Agoray ka, nana. Apay, asaan ang mapug sa tipanangkitam kan kuan? Ay, kwa ma'am. Kaya't kwa makasarita ni Miguel. At dala kaya't kwa damagan kan kwa na. Sige, nana. Miguel, at ako makayat kwa damagan kan ka, baraw. Anya day ta, nana? Ay, kwa. Ang nanaig ka kaday, itiray ito nga ilay. Wen nana. Apa na damag yung kanyak day ta? Itida mo pa'y lapan nakakita kan ka. Kasla nabayagan nga am-amu ka, baraw. Ha? At dangamin kaingingas mo nga am-am mo. Lalaki ka di matlaeng, nana? Saan baraw? Babae, tidakdak ka mata. Napintas a babae. Napudaw ka na uma. Kasta ka di? Arupro pamlaunay baraw. Nabayagan ajak nakita day chay a babae. Tawanang tinapalabas. Ma'am Althea, nagpauti pa nagsarsarita da Miguel kan Nana Rosalia. O niya ron. Nagliday ni Nana Rosalia makisarsarita kay Miguel. Apay nga to. Dachay. Timbak derdan. Kat umayan dito ni Miguel. Nalpasdan anak sarita. Miguel, ang nga ay tinagsarita niyo kini Nana Rosalia. Apay ang nagliday ang makisarsarita kan ka. Nalagip na tigayem na babae. Kaing ingas ko ka na. Anyo? Ado dagiti dinamag na kanya. May panggap itinagapwak a lugar. Kasta ka di. Wentoro. Amom, nalagantirik na kini Nana Rosalia. Gusto tinaybaga na kanya. Nga niya. Akasla nabayagan nga gamam mo kami. Anya? Day ka tinarik na. Kabayatan ti panagsarsarita mi. Miguel, Diyak may lawlawag. No apay ang nalagantirik na kini Nana Rosalia. Tarabiin, Nana Rosalia. Anda ka pala dito sana sa nakatugaw. Ma'am Althea, pampanunutak ni Miguel. Ha? Nagsimpag. Kan naanos ti pan nakisarita na kanyak itay iti restaurant. Nana? Ma'am Althea, kaya't ko ama-am mo na imbag ni Miguel. Wen, Nana. Linawas nga ag-deliver iti ikan iti restaurant. No kayat mo, tunggal lawas nga umay ka iti restaurant, tapno makasaritam ana imbag ni Miguel. Asino matday tabak at nga ibagbagam, anak ko. May sa babaon ni Ma'am Althea di restaurant, nanang. Nasing patabakit. Kabayatan ti panagsarsarita mi. Nalagantirik na kinkwana. Anya, Imbaga na pa akarupropak laon ay tinasingad agayim na babae. anya tinaganday taabakat, anak. Ni Nana Rosalia, nanang. Rosalia, kunam, Wen nanang. anya tilangaday ta Rosalia. Narapis. Ken natundiris ti agong na. Adda pa'y basit asiding iti makanawan na pingping na. Anya, Ken pangulutan ti buhok na, nanang. Diyos ko. Apay na paulima kayo maten, nanang. Nanang,
Itay kayo pa saan na matagtagari. Apay, Miguel, anak, aldawan. Di tay ka di mapanaglako iti ikan? sa anak nga aglako iti ikan. Nituro ti imbaon kong aglako. Adda ka di parikot siya, nanang? Awan, anak ko. Awan ko nayo. Nga madlaw iti langayong handa pampanunutan nyo anaunag. Agsasaruno pa yung ti panagsinnayo. Panawan nakpay, Miguel. Kaya't ko ti agmay-maysa. Sige, nanang. Nagpatnag asa anak aturturo. Gapo iti imbaga kanyak ni Miguel idirabi. Nilagit di Rosalia agayem ko tinakdakamatan na. Iti pa'y kabang ibang nga ili, ti pagpapaayan na kas babaunan. Diyak ninamnama nga agkita na kan ni Miguel. Diyak ninamnam. Kumusta ni Nana mo niya, Miguel? Pinanawak iti balay. Apay, masakit ka din. Saan, Toro? Diyak lang maawatan. No, apay akayat na ti agmay sa iti balay. Pinanawak ita. Anya? Kaslaad na naunag pampanunutin na. Isumat lagayam ang nag-text itay parbangon kanya. Imbaga na siya pa ang tagla ko dito pwesto yung itigan. Sana bali, Toro. Duatang agla ko. Tapno di ka unay marigatan. Duatan, gayam. Dahito'y lang ng aladawan. Kipakalaglag ipak itigayim ka. Nabayag a panawan nga adda kanyak daytaw. Dua kamay nga adda dito'y ladawan. Nana Rosalia? Ano dyan bolsam, Nana? Ha? Ay, awan ma'am. Awan. Nana? Manipod lang kasaritam ni Miguel. Madlaw ko akanayon di pa nagpampanunot mo. Ay, aklunag ma'am. Nga main, nakitakan ko na tila nga tigayim ko a babae. Anya? Ay, ma'am. Adda ka di pangibaw na kanya. Awan, Nana. Syaklatan ti mga ramid. Syaklatan. Nanang! Nanang! Sa dino tiyan mo? Adak, ito yung kusina, Miguel. Nanang! At tuwing tinaglakwan mi kinitoro. Idulin mo lahat tanti kwarta anak ko. Ngamin, Ngamin, anya, nanang? isardeng konti aglako iti ikan. Anya? Isardeng konti panaglako. Kat pumanaw tan iti dayto nga ili. Nanang, hindi ka maawatan. Kalat na ito na panunot yun. No ita, talaga ad inak maawatan anak ko. Pangasyo ko man. Ilawlawag yung kanya. Apay akas tamot yung tipanggap yung aramidan. Kan sa dino ko matipapanan tayo. Iti lugar, nga adayo iti daytoy nga ili. Nanang, Kasaritak ni ulitag mo akaloy. Tay so upay laang ti agnaed dito balay. Nala, urno sa mo dagiti gamit mo. Tapanawan tanday to'y alugar, Miguel. Anya ba ay iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, itituloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaing programa tayo, Iloko Love Stories.